Salom, mejuah-juah, salam sehat man banta kerina, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jumpa ka kita sekalenda i bas perpulungen jabu-jabunta. Teridah, semangat ras metedeh ateta tetap ngerembakken diri ku Dibata, ras tetap metedeh kita ndatken kebenaran katana. Amin gia, silakoken perpulungen jabu-jabunta tetap denga secara online. Nah, sabar-sabar kita, si timai paksa si terulin, gelah pedas kita nangpang i bas pergumulenta nari kerna virus corona enda. Janah amin gia gerejanta secara perwakilen enggo sibuka, tapi tetap kita disiplin jaga protokol kesehatan, gelah banci terputus rante penularan e. E maka, mari sikap kita, bengket dage kita ku bas perpulungen jabu-jabunta, rende kita i bas ende-endenta nomor 80, nomor 80 siendeken ayat 1, ayat 3 ras ayat 4, ayat 1, ayat 3 ras ayat 4, nomor 80. Yesus geluh ni tandingku, Kam me kegeluhenku. Kuendesken me diringku, sade paksa sipatku. Aku min ajar-ajarNdu, tutus bas pedanNdu e. Min dudurken bangku tanNdu, jadi cikepenku e. Teguh aku, o Yesusku, cikep aku tetap di, gelah ola celus aku i dalin medalin i. Mari ras kita ertoto, toto kita. E Dibata, Bapa kami si ni Surga, reh ka kami ku adep-adepenNdu, Bapa, ngataken bujur i bas ermengkah ate kami. Sebab kepeken uga pe keadaan geluh kami, ibereken Kam denga kesempaten man kami, ncidahken metedehna ate kami nggeluh rembak ras Kam. Metedehna ate kami ndatken kebenaran kataNdu guna ipakeken kami. Janah paksa enda banci ilakoken kami perpulungen jabu-jabu kami. E bekas lias ras perkuah ateNdu, Tuhan. Anem gia langa ka ilakoken kami, secara pulung ras-ras jumpa pedempak ayo ras teman-teman kami bas perpulungen jabu-jabu kami. Tapi bas jabu kami sekalak-sekalak nari kami. Tapi nehenlah pusuh ras keten kami ersada kerinana, reh ku adep-adepenNdu, Bapa, mpermuliaken Kam, ras ndatken kebenaran kataNdu. E maka sampat Kam kami alu KesahNdu si Badia, i bas ngoge ngerenungken kataNdu, Bapa, gelah banci ipakeken kami. Pedauh Kam perukuren kami si la ngena ateNdu ras kerina si ngegu kami, Kamlah ngerana man kami, sebab kami kerina enggo sikap ngaloken kebenaran kataNdu. I bas Kristus Tuhan kami. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, saudara yang kekasih dalam nama Tuhan, Kata Dibata, firman Tuhan si jadi renungenta i bas PJJ-nta sekalenda, ibuat i bas surat Epesus. Epesus pasal 4 ayat 13 seh 15. Pasal 4 ayat 13 seh 15, tapi kuogeken kari seh ayat 16 sebab gantung kal i bas terjemahan bahasa Karo enda. Epesus pasal 4 ayat 13 seh 15, ioge seh ayat 16 bagenda me isuratken. Alu bage dungna ersada kinitekenta ras penandainta kerina nandangi Anak Dibata. Kita dewasa, janah dungna seh kita ku tingkat kedewasan Kristus si serta e. Alu bage lanai kita bali ras anak-anak, iombang-ambingken galumbang, dingen ijole-joleken ku jah ku je alu angin pengajaren kalak penipu. Ibabaina kalak si deban papak alu penebu-nebuna si guak. Tapi alu nuriken si tuhu-tuhu, alu dem ate keleng, reh belinna kita, jenari seh ku tingkat kesempurnan Kristus. Ia kap takal, janah ku Ia me kerina kula e irakut, kerina ringring e iranggut, dingen ipersada alu penampat urat si lit i bas ringring e. Enda me kata ndai, topik si banci sitangkap sekalenda arah bahan PJJ-nta enda e me dewasa ras serta i bas Kristus, dewasa ras serta i bas Kristus. Juah-juah, salam sehat, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Boleh jadi, ya, mungkin tidak terlalu maju kalau diungkapkan, belum ada mungkin seorang pun yang sudah berani mengklaim dirinya sudah dewasa dan sempurna di dalam Kristus. Tapi yang pasti kita berani menyatakan diri sebagai orang yang sedang diproses menuju kedewasaan dan kesempurnaan di dalam Kristus. Kuakap si akui senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. E maka, alu meteruk ukurta, sikataken bujur man Dibata, sebab tetap nge kita iproses menuju kedewasaan Kristus yang sempurna itu, dewasa dan sempurna di dalam Kristus topikta enda. Adi natsta lebe sigargari, maka uga Rasul Paulus ncidahken sada ketedehen ate Dibata nandangi rarasenna doni tinepana enda, gelah min kerina ersada i teruh kuasa ni Kristus Raja Agungta, malah surga ras doni pe kerina ersada. Janah misi e ibenai ai Dibata alu mpersadaken kalak si ndube enggo ndabuh ku bas dosa ras dirina. E mempersadaken kalak si nggit tek man Tuhan i bas Kristus, seh maka pantek me perpulungen rasen kalak si tek man Dibata, si gelari pe kula ni Kristus. Persadan kalak si badia, persadan kalak si tek. Janah kepeken labo bias terjeng-jeng ngenca, labo persadan kalak si tek bagi genduari ngenca, tapi lit ketehen ate Dibata mpersadaken kerina tinepana i bas gemgemenna ras Kristus me jadi Raja. Jadi, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, demi ndalanken misi enda, Dibata netapken kita dage jadi alatna guna mewujudken kai si jadi ketehen ate Dibata, e si igambarken Rasul Paulus bas suratna man perpulungen Epesus. Tapi banci paguh persadan ndai ras jadi alat Dibata guna mpersadaken kerina si nasa lit i teruh gemgemen kuasa ni Kristus Rajanta si tuhu-tuhu, e me adi anak-anak Tuhan si enggo jadi bagian dari kula ni Kristus, e me persadan kalak si badia ndai, persadan kalak si tek ndai, nggeluh dewasa. Dewasa kai e? Dewasa dingen sempurna, dingen serta i bas Kristus, dewasa dan sempurna di dalam Kristus. Bage me, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Janah puji Tuhan, si la pernah ngadi Dibata berkarya arah kerina perdalanen geluh gerejana mendewasaken kita. Ya, artina kerembakenta ras Dibata pe ngelatih diri kita, ndalanken kata Dibata, ersukuten kita man Tuhan, ras erpengendes kita nggit kita ikuasai Kesah Si Badia, je pe kita idewasaken gelah jadi kalak si dewasa ras serta i bas Kristus. La ka tentu e ngenca, kita pe sada nandangi si debanna banci saling persingeti, saling negu-negu menuju kedewasan e. Secara pelayanan gerejawi, situhuna ndai bahanta enda ibenai kap kuga Dibata si enggo ncidahken kuasa kekelengenNa alu mereken AnakNa si tonggal nusur surga nari ku doni enda, Ia me si enggo nangkih, kai ertina nangkih, erdandanken enggo Ia nusur ku doni enda guna nebusi rarasenNa, ras gelah kita jadi kalak si tek man baNa. Janah Ia si erkuasa e, surga ras doni ndai, mereken pemere-pemere man manusia, em ndai isingetken kita ndai mage kin. Sejarah paksana isingetken, i bas paksa Paulus nuratken surat enda, igambarken maka pemere e igambarken lit jadi rasul, lit jadi nabi, lit jadi perberita si meriah, lit deba si mpermakani gembala, lit deba pengajar ntah pe guru, erbage-bage pemere Dibata mage kin. Jadi puji Tuhan genduari pe mungkin la bage kal penggelari, ya kerina sekelewetta pe selain enggo isingetken kami arah bage kuga kita tekun erlajar ngukuri ndalanken kata Dibata i bas penampat Kesahna si Badia e pe mendewasaken kita, janah puji Tuhan guna si e kita ka banci situgu-tugun kawes kemuhenta kerinana. Terlebih arah kemahen-kemahen Tuhan, si kin memang secara tanggung jawab iampeken Dibata arah gerejana man kemahen Tuhan, diaken, pertua, panditanta, mperlengkapi kita guna dewasa i bas Kristus, serta i bas Kristus. Senina sturang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Tapi si pasti, e me dage si jadi kerinduan, gelah kita dewasa ras serta i bas Kristus. Dewasa dan sempurna di dalam Kristus, tentu dalam iman percaya kita. Uga kin gambaren kalak si dewasa e, e lebe si perdiateken arah surat Rasul Paulus enda, kepeken, jikalau orang sudah dewasa dan sempurna di dalam Kristus, itandaina Anak Dibata alu payo, seh maka dia tidak lagi seperti anak-anak. Lanai bagi anak-anak, uga anak-anak, ya, dalam erti, uga gelarna, lang lit kangkak Tuhan Yesus, bagi anak-anak maka banci ku surga nina ka pe mage kin, e me erjumpaken Dibata, erjumpaken Dibata. Tapi si maksudken i jenda e me lanai bagi anak-anak dalam erti tidak mandiri i bas kegeluhenna, ras mesunah ipengaruhi kalak si terbelinen asa ia, ku ja tegu kalak, ku je ia. Ras seterusna, mage kin, ya, banci sikembangken kai si maksudken i jenda. Tapi em sikataken, lanai kita bage. Jadi, lanai kita tegu-tegu kalak, lanai la ka kita la mandiri, tapi mandiri kita mage kin, i bas erkiniteken man Tuhan. Terlebih isingetken maka, alu bage, lanai kita iombang-ambingken gelombang dingen ijole-joleken ku jah ku je alu angin pengajaren kalak penipu. Jadi, dewasa i bas erti mampu menguji, ya, roh zaman nina pe di bas Pustaka Si Badianta mage kin, mampu menguji pengajaren-pengajaren dan mampu menangkap kebenaran firman Tuhan guna igeluhken. Jadi, la kita itawin perukuren-perukuren si sedap siakap rikutken perukurenta. Tapi kai si ngena ate Dibata, em jadi si ngena ateta, ras di luar si e mampu kita memfiltersa i bas kegeluhenta. Jadi la ngikutken peraten dagingta, la ngikutken sor siakap, la ngikutken sura-suranta, tapi ngikutken sura-sura Dibata. Sura-sura Dibata e, si ngena atena e, kebenaran katana e, em si gelem alu paguh, em jemakenta. Janah em si banca paguh kita, seh maka kai gia nina kalak alu mereken pengajaren yang enak didengar, yang enak diterima, yang enak dijadikan masukan, tapi bukan enaknya yang penting, tapi benarnya. Jadi, adi enak didengar tapi benar, ya kenapa tidak? Tapi kalaupun tidak enak didengar, tapi kalau itu kebenaran, em si harus sigeluhken. E pertanda kalak enggo dewasa, enggo mampu memfilter mana yang sesuai dengan kehendak Tuhan, mana yang tidak. Manakah kebenaran firman Tuhan, mana yang bukan. Manakah yang menjadi kehendaknya Allah, manakah yang menjadi kehendak kelompok-kelompok, kehendak golongan-golongan, kehendak pribadi-pribadi, apalagi yang menjadi kehendak penguasa kejahatan yang hendak membawa kita kepada kehendaknya itu. Si perlu sitangkap senina sturang bas kekelengen Tuhan Yesus. La ijola-joleken ku jah ku je alu angin pengajaren kalak penipu. Ibabaina kalak si deban papak alu penibu-nibuna si guak. Nah, ini kegiatan iblis kerina, mungkin kini, nah, pengajaren iblis kerina, penguasa kejahatan kegelapan kerina si ngelakuken e mage kin. Tapi dewasa itu e me, tapi alu nuriken si tuhu-tuhu alu dem ate keleng, benar dan penuh kasih. Jadi sidat kebenaran kata Dibata, kebenaran e, e me i bas Dibata. Nah, ja sidat e kebenaran Dibata i bas katana. E maka tutus ateta ngoge Pustaka Si Badia, alu penampat Kesah Si Badia, siukuri sidalanken ambah si e, sitimbang-timbang masuken-masuken arah renungen-renungen si sehken. Ia kemahen-kemahen Tuhan, baik diaken pertua panditanta, ras teman-temanta pe, mungkin tetangganta, mungkin temanta, ras si debanna kerinana, kerina mage kin. Tapi tetap metedeh ndatken kebenaran. Jadi, la seleranta, la perukurenta bagi anak-anak ndai, sedap kapna bage la dibereken tambar e pagit kapna tulakna. Tapi ntebu akapna, tapi banci erbahanca bangger ia, anak-anak gelarna mage kin. Jadi, bukan enaknya, tapi benarnya. Bukan indahnya, tapi selamatnya. Tentu si penting, si tangkap kalak dewasa, senina sturang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Janah reh belinna kita, artinya ada dalam pertumbuhan. Janah kita tetap teridah irakutken ku bas Kristus, so Ia kap takal. Jadi, Kristuslah kepala kita, Dialah pimpinan kita, Dialah yang menuntun, membimbing kita. Oke, kepeken. Jadi, kalak dewasa, ia jadiken Kristus e me jadi si utama i bas geluhna. Ya, bas dunia enda boleh aja ada saja teladan-teladan, ada panutan-panutan yang kita dapat, tapi kita bukan menjadi pengikut panutan kita tadi. Bukan kita menjadi mengidolakan apa yang menjadi panutan kita tadi. Tapi tetap Kristus me pimpinenta, Ia me kepalanta, janah Ia me panutenta si tuhu-tuhu. Kalak dewasa, senina sturang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jadi, e me sura-sura gerejanta gelah kita jadi kalak si dewasa mage kin. E maka, bagi singetken ndai bas pengantar ndai, maka guna si kerina mbue hal si ilakoken. Janah sekalenda bahanta enda ikaitken ka senta kepengurusen-kepengurusen i bas gerejanta, terkhusus bas persekutuan kategorial adi bas PJJ-nta enggo terpilih, enggo ilantik pe mage kin. Tentuna kepengurusen ndai pe harus siinget, justru bertujuan untuk menjadi tempat mendewasakan. Gelah kita mencapai kedewasaan i bas Kristus, kesempurnaan di dalam Kristus tadi. Jadi e ka nge mage kin enda, adi bage, persekutuan kategorialta ndai pe ras pengurus-pengurus gereja pe, e me golna tentuna adi bage sedapat mungkin, anan dia memang sitik kal soal periodisasi enda agak terganggu dalam keadaanta si genduari senina sturang. Malah sidang majelis sinode kita pun sudah tertunda tahun ini menjadi tahun 2021. Harusnya 2 April 2020 tadi sudah kita lakukan, tapi sumbangan pergumulan kita ini ditunda. Jadi, kita berdoa supaya April 2021 bisa kita laksanakan sidang majelis sinode. Demikian juga dengan kepengurusan persekutuan kategorial yang sudah saatnya melakukan mupel ini di semua wilayah, tapi harus tertunda bage kin. Tapi tertunda pe labo banci kita ngadi rukur gun kerna pengurus enda bage kin enda. Tapi sebelum kita berbicara tentang pengurus itu, harus kita sadari bahwa institusi apapun, persekutuan kategori apapun yang ada di gereja, muaranya adalah tempat mendewasakan orang untuk mencapai tingkat kesempurnaan kedewasaan dalam Kristus. Nge bage kin. Jadi adi bage, jenari kita beranjak ngerana soal pengurusna, tentuna pengurusna pe idealna bage me senina turang. Jadi, adi enggo jadi pengurus, ingan kalak idewasaken ras menjadi orang sempurna di dalam Kristus, tentuna pengurus e lebe ula ka min bagi anak-anak ari. Puji Tuhan, tek aku la lit bage bas gerejanta. Tapi tentu jadi catatan perenungen, bage kin. Ula ka bagi anak-anak, bage kin. Secara julmit-julmit kepengurusen, bahan pemilihan misalna, bage kin. Adi terpilih misalna, iakapna si beluhna, bas gerejanta labo lit, enda bahasa perenungen saja nge. Adi la terpilih, mis ka megelut, menceng, lanai ka reh, anak-anak ka e, ma bage kin enda. Je, la kenca akapna kandu-kanduna kal je temanna jadi pengurus, malas ia, la ia semangat, pe anak-anak ka e kandu-kandu ma bage kin. Adi temanna, oh, i mis rangkulna kal, si berseberangan ras ia, la ka irangkulna, ma anak-anak ndai kerina bage. Lebih secara sederhana, ya, saya pikir di tempat kita tidak kita temukan seperti itu. Tapi ini dalam bahasa perenungan-perenungan yang perlu kita renungkan, bahwa menjadi pengurus persekutuan kategorial itu pastinya adalah orang yang ada dalam proses pendewasaan, sekalipun belum sempurna, ya, silang-langna ula ka min bagi anak-anak e, ma bage kin enda. Sebab wadah si iurusi e pe adalah wadah pendewasaan, ma bage kin. Ma, ya, dewasa ka nge diban kal urutenna, ya, medewasan ka min ia asa si iurusna e pe min, bage min, ma bage kin enda, ya, tapi erlajar kita. Adi si time ka ke sempurna jelma, nah, lanai ka kali si jadi pengurus pe ma bage kin enda. Tapi itulah idealnya, saudara yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus. Maka, lebe dage soal pengurusen ndai, maka rukur kita dage, gelah i bas kepengurusen e pe sidaramilah yang paling tidak motivasinya adalah rindu mencapai tingkat kedewasaan Kristus yang sempurna tadi. Baik dirina, baik kalak si deban, baik persekutuan kategorial si ipimpinna, ma e nge, dari motivasina lebe ma bage kin. Ras memang kin siidah pertumbuhenna. E min si ngena ateta. Jadi bukan, adi si ngena iakap saja, soal suka dan tak suka denga si tama ku tengah, berarti langa kedewasaan si utamaken ma bage kin. Tapi siapa yang bisa memimpin kita dalam bentuk kepengurusan, melayani kita, supaya kita bersama-sama bertumbuh mencapai kedewasaan Kristus dan kesempurnaan Kristus itu, elah min si permata, ras seh paksana, em si pilih, gelah teraloken kita ka, ma bage kin. Bage me si jadi ketehen ateta ma bage kin. Ras paksa ialokenna dahin e, ertanggung jawab ia me kalak dewasa. Dewasa iukur adalah bagaimana dia bertanggung jawab atas apa yang dia terima, apalagi berikrar di hadapan Tuhan di tengah-tengah jemaat, lit pelantiken ma bage kin, lit pelantiken pengurus. Dewasa e me di ertanggung jawab ia ma bage kin. Jadi, lebe. Jadi, kacamatanta pe, kacamata si bagelah si pake guna netapken pengurusta ma bage kin. Kita ka. Dari segi pengurus ndai enggo sisoroti, adi pengurus ia, ya, adi idealna min, ya, la siban, la ka kita berhak menjudge atau menghakimi atau erban baleng-baleng, tapi tentu, ya, dalam idenya tentu idealnya adalah orang yang memang, ya, sudah, ya, menjelang dewasa atau lebih dewasa dari yang dipimpinnya. E dage sidarami ma bage kin enda, dialokenna bagi katanta ndai tentu dalankenna alu bertanggung jawab. Bage kin, alu kan bertanggung jawab. Dari segi pengurus, bertanggung jawab ia bas dahinna e, janah ngasup ngaloken kritik, ya, si membangun, la ka bagi ukurna ngenca alo-alona, la bagi ukurna pe adi kritik sehat, banci ialokenna em kalak dewasa ma bage kin. Kita pe si bage min ateta ngena ka ma bage kin, maka paksa reh keseh kari paksana, sibuka matanta, orang-orang seperti inilah yang kita lihat, terlepas itu adalah kebetulan konco lawes kita atau tidak. Kebetulan anggota keluarga kita atau tidak. Siapapun itu, jikalau dia anak Allah, itu adalah saudara kita, ma bage kin. Siapapun itu, jikalau seperti tadi, kehidupan berimannya, itulah orang yang terdekat dengan kita. E min si pilih, ma bage kin. Alu bage pemilihenta e pe, kepengurusen e pe adalah pemilihan orang-orang dewasa, dan yang terpilih pe adalah pengurus-pengurus yang dewasa, dan program pelayanannya pun adalah dalam rangka mendewasakan semua anggotanya, alu bage kerina kita situgu-tugun menuju tingkat kedewasaan Kristus si sempurna e, bage kin. Alu bage kedaten me kita anak-anak Dibata i bas dunia enda sebagai perpanjangan persadaken kerina ndai. Ma bage kin, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jadi, muat bagin kita kerinana rikutken porsinta, sebagai pemilih misalna i bas kepengurusen pe, jadilah pemilih yang dewasa. Kalau terpilih menjadi calon, jadilah menjadi calon pengurus yang dewasa. Terlebih jikalau terpilih menjadi pengurus, jadilah pengurus yang dewasa. Dalam arti, ya, tetap rindu bertumbuh, berkembang di dalam kebenaran Tuhan. Oke, nge si maksud kita lang di enggo ideal kal dewasa, tah la kal lit pe ari, tapi tek kita Dibata si masu-masu sa bage kin. Alu bage, maka teridah kita muat porsinta kerinana i bas misi Dibata mpersadaken kerina si nasa lit, baik secara pribadi, baik secara persekutuan kategorial, baik secara kepengurusan, malah dengan itu gereja memenuhi panggilannya guna ncidahken kesaksian persadan melayani ras petandaken Dibata man doni enda, alu bage itandai doni enda ise Dibata si sembah kita e, seh kari paksana kerina ngakukensa maka Dibata e me si nempa langit ras doni, Kristus Tuhan dingen Juru Selamatta, e kerinduanta arah kesaksianta, tapi tidak melakukan intervensi kepada dunia ini, saudara yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus. Jadi, e lage spiritta sebagai orang yang didewasakan dan disempurnakan di dalam Kristus, langa je, langa gia seh ku bas tingkat puncak, tapi sicidahken dage ada unsur-unsur kedewasaan i bas Kristus ras kesempurnaan i bas Kristus, baik secara pengurus, baik secara anggota, baik secara persekutuan kurial, ras si debanna kerinana, baik i bas ndaiken dahin si iapaiken Tuhan man banta, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Alu bage, la ka mupel menjadi sesuatu momen yang menjadi wadah penguasa kegelapan ka erdahin, bage kin, tapi mupel-mupelta pe menjadi tempat pertemuan orang-orang yang dewasa di dalam Kristus, melakukan tugas panggilannya, dan apapun yang dilakukan di situ adalah kesimpulan bersama seturut dengan kehendak Tuhan, ras saling menopang ka, ras saling mendukung ka ndahikensa program si hasilken arah mupel e, ras si dukung ka pengurusta si terpilih e. Si la terpilih la ka sicurnaken, ola ka kitik ukurta, si terpilih ola ka meganjang ukurta dalam tanggung jawab, janah kita kerina anggota si topang pengurusta e ndalanken dahinna, gelah ras-ras kita mencapai tingkat kesempurnaan dan kedewasaan Kristus yang sempurna itu. Tuhan memberkati kita sekalian. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si ialoken kami, si pingetken man kami maka arusna kami dewasa i bas Kristus, ras serta pe dewasa dalam sempurna dalam Kristus. Anak gia alu meteruk keluk iakui kami, langa bo seh kami je pe, tapi dalam proses. Tapi alu bage gia tentu banci cidahken kami buah kerembaken kami ras Kam. Unsur-unsur kedewasaan e banci cidahken kami i bas kegeluhen kami enda. La kami bagi anak-anak, tapi ijole-joleken pengajaren si papak, tapi nggeluh kami tetap paguh i bas kebenarenNdu. Ras e banci jadi ritutus kami nggargari kebenaran kataNdu ras makekensa, ras sitegu-tegun kami. Janah malem ate kami, Bapa, guna mendewasaken kami bas si e pe ras ndatken kebenaran kataNdu, gerejaNdu ngaturken pelayanen sedemikian rupa, seh maka lit kemahenNdu si gelari pelayan khusus, diaken, pertua, pandita. Tapi pe i bas wadahna rikutken kategori kami, banci kami ilayani, i je ilitken pengurus. Bapa, i bas kami milih pengurus e pe teridah unsur kedewasaan si ipaken kami. La kami mengikutken perukuren si medana, si rikutken bagi perukuren anak, tapi rikutken perukurenNdu. Labo si ngena ate kami, tapi si ngena ateNdu. Janah si terpilih pe la meganjang ukurkenna, dalan enggo secara dewasa ertanggung jawab ia, ngasup ngaloken masuken ras kerina iayomina, ras si la terpilih pe la ka kitik ukur kami, sebab kerina dahin e kari ras-ras. Terpuji Kam Tuhan, KesahNdu si Badia nampati kami nggeluhken kataNdu, i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Seh pe sisehken persembahenta, kentisik kal situlihken bahan diskusinta i bas bimbingenta enda, nge kin? Nina, adi sikap pengurus, sikap gerejanta. Tentu melala bentuk dukungen si banci icidahken nandangi kalak si terpilih jadi pengurus bas gerejanta, enggo si pas ndai mage kin. Sehubungen ras si e, sada lebe, rikutken ogenta, kai nge si kataken dewasa ras serta i bas Kristus. Jadi, piga-piga ndai poin enggo siungkapken secara perenungen, banci sikembangken alu bahasanta, ras sibagiken arah WA-nta, WA grup PJJ-nta, banci sibagiken kai pemahamenta, tapi piga-piga poin ndai secara renungen ndai singetken maka sada lebe dewasa tentu la bagi anak-anak nina mage kin, uga anak-anak enggo kan siterangken sada bagian kecil, tapi banci sikembangken ka. Secara konkret ibelasken, la sanggar uruk-uruk, ku ja angin, ku je rembus, tapi tegak dia bas kebenaran firman Tuhan, mampu memfilter, mage kin enda secara dewasa muat keputusen i bas kerembaken ras Kristus, mage kin, la kena tipu pengajaren penipu mage kin, tapi nggeluh i bas kebenaran, antara lain secara bahasa perenungen, tapi banci sibahasaken, cubaken sibagiken man temanta arah WA grupta kai pendapatta. Si peduaken, kai nge dukungen si enggo sisehken nandangi pengurus-pengurus si bas gerejanta? Kai enggo dukungen si bereken man pengurusta? Kritik sehat yang membangunkah? Atau mandangi saja kang kita misalna? Tentu aku labo mage kin, tapi bahasa perenungen isehken kami enda. Tapi yang benar adalah seharusnya kita berikan masukan yang membangun. Kritik sehat bukan memojokkan, bukan menguasakan kehendakta, tapi uga min gelah program kerina erdalan, pembinaan pelayanan man anggota persekutuan kategorial, di kategorial kin, gelah bertumbuh dengan sehat menuju kesempurnaan Kristus. Elah sibereken masuken mage kin. Jadi masuken enda boleh dengan kritikan, boleh alu, ya, tah kai, mungkin ada pula materi yang harus diberikan juga, silakan. Tapi enda menjadi pun, kai nge dukungen si enggo sisehken, adi si enggo nina tentu kesaksinta, kai kin cubaken. Tapi ndai kita ngerana soal si ideal, tambahken kita, sitambahken kerina senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Tapi kepeken la banci kita ngadi rukur. Uga kita mendukung pengurusta ka enda ka, gelah ia pe mampu ndalanken tugas yang sudah dia terima i bas Dibata nari, erkelang-kelangken kita perpulungenna. Terpuji gelar Dibata. Amin. Mari dage sisehken persembahan pengataken bujurta i bas PJJ-nta enda senina surang. I bas kita nehken persembahenta enda, rende kita i bas ende-endenta nomor 92. 92, siendeken kari ayat 1 ras ayat 3. Tantaplah lalap man ikutenku, Yesus Kam Penebusku. Tantaplah lalap penuh dalenku, Yesus Kam Penawarku. Ialemi Kam dosangku, maka senang tendingku. Kam kap lalap penalemenku, Yesus Kam Penebusku. I bas paksa kesusahenku, Kam min penalemenku. Tah kai jadi bas geluhku e, Kam si negu aku pe. Sedekah umur geluhku, amin seh pe sipatku. Kam si negu Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur isehken kami man baNdu, o Bapa si ni Surga. Sebab banci icidahken kami metedehna ate kami nggeluh rembak ras Kam, ras ndatken kebenaren kataNdu. Enggo erdalan perpulungen jabu-jabu kami alu mehuli, aloken kami kebenaren kataNdu, Bapa. Janah nggejap kami reh dekahna kami nggeluh, reh payona penandai kami Kam, Bapa. Denga erpaguhna kiniteken pengarapen kami, ras i je ka me kami beraktivitas ikutken dahin si iampeken Kam man kami, kegeluhen usaha pendahin si ibereken Kam. Janah nanami kami tambah-tambah igejap kami si mpar keleng ateNdu. E maka tetap ka kami ngataken bujur. La kami lupa pe nehken persembahen kami, Bapa. Tentu guna kiniulin perdalan gerejaNdu guna persadan kesaksin pelayanen. Jenari Bapa, i bas paksa enda, erpengendes kami ku Kam kerna kegeluhen jabu kami sekalak-sekalak, dahin usaha ras aktivitas si banci ilakoken kami i bas kondisi si khusus enda pe. Tuturi, layasi, tugu-tugu, babai kami gelah payo pendalanken, Bapa, gelah alu bage pe kami banci jadi usihen i bas kegeluhen enda. Ihersiai tentu nanami kami keleng ateNdu si mpar si banca malem ate kami, katari paksa pe. Tapi tentu la terligen matandu natap ku pusuh kami, ndauhlah kuasa pinakit e bas kami nari, Bapa. Jenari kiniulinndu nanami kami segedang-gedang kegeluhen kami. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda, toto kami ku Kam pe, kerna persekutuan kategorial, bage pe perpulungen jabu-jabu, ras unit-unit pelayanen si lit bas gerejaNdu, Bapa. Gelah kerina erdalin bas program pelayanenna mendewasaken kami i bas erkiniteken man baNdu, seh maka tambah warina reh dewasana, reh sertana kami i bas Kristus. Guna si e pe pasu-pasu Kam pengurus si lit, Tuhan. Janah anem gia latih akapna, tapi Kam si mereken gegeh kengasupen man bana. Jenari sehat mejuah-juah ia ndalankenca, janah kemalemen ate igejapna raduken jabuna pe. Kami jine ngasup natang-natangsa pe mereken dukungen ras semangat. Janah anem gia tertunda pemilihen pengurus kami, la e ngkurangi kehamaten kami. Nandangi pengurus kami si genduari, la ngkurangi semangat pengurus kami si genduari nerusken dahin e. Nimai seh kari paksana lakoken kami terpilih pengurus kami si mbaru, ikutken si ngena ateNdu. Janah kerina e ilakoken kami bas kedewasaan erkiniteken man baNdu. Bage me perdalan gerejaNdu pe endesken kami ku bas tanNdu. Totoken kami kerina anggota perpulungen kami, Bapa, gelah sehat mejuah-juah katari paksa pe. Totoken kami jabu-jabu si lit i bas erceda ate, Tuhan, pegegei apuli Kam, janah jadiken saksi kiniteken i bas ia erceda ate pe. Si penakiten pepalemken, Bapa. Janah secara khusus tetap kami erlebuh pingko-pingko ku adepenNdu kerna pergumulen kami sehubungen virus corona enda. Vaksin iuji pedas berhasil, terbagiken alu mesunah, nandangi kerina jelma si nterem alu bage nangtang kami bas perben. Nimai si e disiplin kami ndalanken protokol kesehatan, gelah banci ngadi penularen virus enda. Jenari Bapa, totoken kami orang-orang medis, gugus depan ras kerina kalak si melayani alu erbage cara muat bagin, la ketadingen kami enda, gelah sehat mejuah-juah semangat raduken anak jabu kerinana, la terkena pinakit. Janah kalak si penakiten pepalemken, kalak si erndele ate, erceda ate, ermorah ate bas kondisi si bage rupana, erdalanken lit anggota keluarga si ngadap man baNdu, Tuhan, pegegei apuli, bereken kemalemen ate man bana. Terpuji Kam, Tuhan. Umputen perdalan gereja, bangsa, negara kami ras kerina kegeluhen kami, endesken kami ku bas tanNdu. Enda dage toto rikut persembahen kami. Isehken kami man baNdu i bas AnakNdu Tuhan kami Jesus Kristus, si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami meras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu perbadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak bak kami. Ola min kami baba kami ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari, sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah, salom man banta kerina, salam sehat senina surabi bas kekelengen Tuhan Yesus. Seh jumpa ka kita i bas kegiatenta berikut. Dibata tetap masu-masu kita kerina, janah Ia mereken kesehatan pe. Amin. Bujur.